Allah, gue mau bingung ini. Puasa kagak ada terawih. Lebaran Idul Fitri kagak ada sholat Idul Fitri ya. Gue bingung ini sama si Corona ini. Corona yang gue gedek banget mah bikin jadi masalah. Kalau corona, Diam lu. Mas orang tua aja lu, gue mau ngomong apa kek? Emang gara-gara si Corona, Corona. Mau ya apa setelah emang lu? ada mah, serah. Galakan lu sama gua lu. Untung anak gua kagak bisa beli baju, gua harus beli baju, bingung gua. Ya namanya lagi corona begini mah, kan bisa pakai masker mah. Bayaran juga. Iya makanya biar pakai masker kan gua takutnya kena-kena yang lain tuh kesenggol-senggol gua maklum lu mau gua kena corona gua. Makanya pakai hand sanitizer mah. Apaan lagi itu blazer gua gak ngerti blazer. Itu mah semprotan tangan. Gua gak ngerti gua pakai blazer kagak ngerti gua sama semprotan tangan gua taunya. Pretis gua taunya pretis dan tangan pretis. Ya udah nih, kapan nih beli baju lebaran mah? Beli baju lagi, gua lagi bingung, sudah lockdown, baju lu pikirin. Baju mulu lu lagi orang tua lagi bingung juga lu. Pengen kena corona lu. Lu taunya beli baju aja. Emang lu pada kagak kesian sama tim medis, sama suster. Semakin tambah orang kena corona, semakin banyak pasiennya. Capek no tim medis pada. Taunya beli baju aja lu. Ya itu mah udah risiko dia mah jadi dokter. Emang lu bakal punya perasaan lu. Udah, pergi aja dah. Tapi lu, udah amat, langsung diatur lu. Pada orang tua aja lu, gua lagi sewot juga sama corona. Ini lagi bunting, ini ditinggal. Oh, pamit yang pulang kampung saya, Bo. Duduk sini dulu, duduk berdua. Emangnya lu kagak ke pemerintah? Udah capek pemerintah kasih himbauan sama lu pada. Kita semuanya nih, jangan pada pulang kampung, jangan sampai kena virus corona. Ini bini lagi bunting, lu mau pulang kampung sama bandel berdua lu. Terus gimana lagi? Jangan pulang kampung lu. Ini satu lagi si Rinco, dandan banget beli bulannya. Bo, bo, bensin lagi ya, Bo. Bo, bo, bensin lagi ya, Bo. Bo, Tuh, bensin lagi ya, Bo. pulang kampung, bini lu udah beranak. Gua gak mau tahu bini lu urusin tuh. Lu ke rumah sakit, lu kena corona, lu gua gak mau tahu. Udah sama lu, gua pusing. Pulang, pulang, Pulang lu. pulang. Ada bandel lu.